Hejamara RD block bising kwlainai Purbo Tomkarik bisini Joychandra School eba Tomsapati kamini simi yang Sonitola Borkatal thanglaisu khwlaimani lama jora kwdwkma romwi swnamjakya wngwi amchaini lukurok bwlaino jwngjalo kwlaijak wngwi tongmani. Abono nugwi amchaini MDC tai TTAADC haphangni EM borom gwnang Robindra Debbarma thangwi gurugwi naikha. Nai paimani yagulo borom gwnang EM kok ribukha, bwskangni January February ni bisingono o samung khwlai rijaknai hinwi. Chini media kiching sono belai kheno hambai. Tini Purbo Tomakarik Simna Bidhan Sabha Kendroni Hejamara RD block ni bisingo kwlaijak. Chwng tini oro kaisa visit o phaimani, oro je kaisa lama, o lama wngkha Ramhori Sardar, Bidu Das, Bidu, yang Joychandra school porjonto, mane para. O lama emne mo panchayat ni lama. Bisi kolokmani swkang mo lama swnamjakmani. Tabuk o lama jehetu kheto twi thangmani belai kheno thuklaiwi belai side wall rok akorok kakhlai tongbaikha. Obono tini naina bagwi no phaimani. Thik omo hai kheno ayango hwnkhe tei kaisa tongo, para tongo. Abo khe Tomsapati. Abo tabuk it soling rwna bagwi lama rok thik thak khai tonwi rijak kha. Hwnkhe aboni loge loge oro kaisa switch gate, omo Bidu Das no, mo bo Purbo Tomakarik village committee ni bising kwlaijak Boiragi Mura Tola. Bisi brum brum no mo o wngo bahaino ayang side wall kwrwini bagwi kakhlai thango. Oborokno naiwi chini ADC haphang yakha ba chini block DM rok bai ang khanani bisingo no ekta jogajog khailainai. Tamo khlaiman, ebong chwng tabuk jehetu omo block ni, hingkhe tabuk chini village committee ni kaisa resolution harwi obono jeno PWD road, PWD road khaimya khe black top khaimya chwng. Black top khainani thang hangkhe no chwng PWD ni handover khainango. Handover khai phano PWD ni kaisa criteria ba guideline tongo. Borok taklai bwswk kilometer. Ontoto o Hejamara RD block ni je PWD je division o bwswk kilometer borok taklai PWD song lama tlangnai. Abo bo ni upor bo nirbhor khlaio. Ga aborokno chwng jesa khai phano chwng chesta khainai. Chini borom gwnang MLA bono bo saka phainai phaina bagwi tabukno kok salai phio bo bai. Bo bo phainai khana soni ni bisingo. Omo hai khe sudu oro ya kwbangma lama chwng. Tabuk tender wngjak kwbangma tongo chini oro o je lama tongmani, je lama romdi tabuk romdi kwbangma lamani bisingo oro Doigola to yang Yasrai baya Khampar, ayang bo kaisa lama, yango nini, tamni bono Jogatpur ni simi yang Takhum Bokhorok Hacher Matha no bongna wngo khai o lama rok bo repair khaina nang tongkha ebong abo tender wngkha. Aboni loge loge tabuk PMGSY ni Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ni Hejamara Lenchura ni simi tabuk Dumrakari bazar jora tabuk kam choli tongo. Omo hai khe Esrai ni simi Borkathal, Esrai ni simi Borgasia jora Sontu Jomaradar ni a lama abo tabuk kam cholinai. Hingke omo hai khe chwng koyek din age oro special BAC meeting, aboni pore Agartala review meeting, o review meeting rogo bo chwng obono twino chwng salaikha, bishes khe lama, twi, tarpore hingkhe current, obono tabuk chwng bisi bisi khe chwng juri tongo. Mo juriwi jesa khai phano chwng chini o amchaini lukurokni jeno jwngjalo kwlaiya twi. Jeno jwngjalo kwlaiwi parani borok himwi thangwi maya, gari gura thangwi manthokya wngya twi. Chwng omorokno chwng agami March April ni bisingono je babe huk black top rimaya phano chwng obono phano teisa it sakao kaham khe bowi parani borok jeno kaham khe himanani ebong PWD bai obono jesa khe phano chwng tie up khai rinani ekta chwng uansuk lai tongo. Hambai sir. Hambai.